Okei, Oskar, mul on tänase video puhul sulle väike üllatus. Ma ostsin sulle midagi, et oleks jõululiku. Tadaa! Palun. Vaata, sa võid karbi tagant vaadata, kas saad aru, mis see on. Ei. Aga näed, loe, kas sa neid tähti oskad lugeda, ei oska. Sain aru. Sain aru, mis need on? Sokid. Sokid! Vaata, tee lahti, vaata, kas sulle meeldivad. Nii. Ops, tõmba lahti. Ooo, näita, millised sokid siin on. Näita, meile näita. Ooo, väga ilusad, väga ilusad. Kummad sa jalga tahaksid panna? Mõlemad. Mõlemad? Sa võid ühte jalga panna ühe teise jalga teise. Jaa. Ooo, vau, kuidas sokid meeldivad? Hästi. Väga hea, nüüd oleme valmis minema oma jõulupidad filmima. Uhuu! Mis emotsioonid, mis tunded, mis tuju on? Rõõmus, väga hea. Meie tänane plaan on siis külastada kahte varjupaika. Varjupaikade MTÜ-d ja pesaleidjat. Ja me lihtsalt mõtlesime, et võiks midagi natuke teistmoodi teha see aasta. Meil on mõlemale varjupaigale ka väikesed kingipakid ette valmistatud. Uurisime täpselt, mida neil vaja läheks. Konserve ja krõbinaid ja mänguasju. Ja siis lihtsalt lähme vaatame, kuidas selle elu käib. Uurime neilt paar küsimust mõndade asjade kohta, mis mind isiklikult huvitavad. Helgige me loodame lihtsalt tuletada meelde, et jõuluaeg on perfektne aeg annetamiseks ja teistele hea tegemiseks ja see ei pea olema mingisugune meeletu rahaline summa. Ja lihtsalt kõikidele, kes plaanivad looma võtta, näidata ja üldse tutvustada varjupaigast võtmise võimalust ja loodetavasti teid inspireerida, kui teie soovite omale looma võtta, et teha seda varjupaigast. Sellepärast, et ma olen päris kindel, et me näeme väga palju loomi seal täna. Me siis asume teele, oleme hetkel perfektselt graafikus ja esimesena oleme siis külla minemas varjupaikade MTÜ-le, nii et lähme vaatame, keda meile seal näidatakse ja mis meile seal räägitakse. Me vist oleme nüüd kohale jõudnud, aga ma ütlen ausalt, Paljassaare on siuke koht, kus me pole kumbki varem kunagi käinud ja see on nagu nii eraldatud ja siuke tunne nagu ma oleks mingi teisse riiki sattunud hoopis. Siin oli mingi apokalipsis ja nii vähe inimesi. No, see näeb välja nagu siin oleks mingi apokalipsis olnud. Nii. Ma olen jõu. Ja. Oi! Oh! Tere! Kasjaka! Miau! Tere! Varjupaikade MTÜ-s võeti meid väga lahkelt Oskariga vastu ja esimesena suundusime me siis väiksemasse kassituppa, et kõigepealt kiisudega üldse tutvust teha ning natuke taustainfot saada. Varjupaikade MTÜ on selline varjupaikade võrgustik üle Eesti, et tegelikult meil on kokku 6 varjupaika. Terve MTÜ peale meil hetkel on umbes 500 kassi, koeri on selline üle 150 ja pisiloomi on ka niimoodi paarkümmend. Siin Tallinnas koha peal meil on hetkel 60 koera ja 150 kassi ja paar pisilooma ka, et meil on üks küülik ja mõned hiired. Ja tegutsenud oleme juba 15 aastat, et alates 2007 aastast. Tere! Või kui ilus sa oled! See ei ole huviline kohe. Et viimati saabunud kassi meil siin kassituvas hetkel veel ei ole, sellepärast, et meil on varjupaikades selline süsteem, et kui kass tuleb tänavalt, siis ta läheb kõigepealt karantiini. 2 nädalat on ta seal karantiinis ja ootab vana omaniku, et kui tal ei ole kiipi, siis paneme kodulehele kuulutus üles ja loodame, et siis omanik leiab. Ja kui siis omanik ei tule järgi, siis me teeme kõik vajalikud protseduurid, vaktsineerime, kastreerime, steriliseerime ja toome ta siis siia tuppa kodu ootama. No, meil iga päev ikka tulevad kassid sisse ja eile tuli üks kiisu, kes on praegu karantiinis. Tegelikult Tallinnas ei olegi väga pikalt õnneks loomi, et siin on inimesi palju, võetakse, et sellist asja väga tihti ei tule ette, et mingi loom ootaks aastaid. Mis see ütsita kohta? Sõber. On sõber vist, jah. Timu on siin. Näita, tema või? Timu. Tema on Timu või? Ma ei ole. Tere! See kassituba on nii armas ja neid on nii palju. Ma olen nii üllatunud kui julged, nad siin kõik on. Oh my god, see üks tahab nii väga sinna lattu tagasi saada vaadata. Mis seal on meil? See on nende toit. Oi. 17, 18. Nüüd ma lugan juba eks. Ta on siuke sõber. Ta on siuke. Jumala. Tere. Tere. Jumala, vaata kui palju neid kollaseid on. Ma lähen hulluks. Oi, näin. Ta tahab nii väga. Oh my god. Jumala. Jumala.
tere! Vaata, neid tuleb nii palju siia kaamera ette. Nii palju kasse, ma lähen hulluks. Ma tahan neid kõiki koju võtta. Vaata, kui ilus tema on. Vaata, kui ilus skinny lady. Palun vaadake, kuidas nad armastavad Oskarit. Oh my god! Oh my god! Okei, sulest ei julge olla väga. Sa lükkad pikale, tarjast lükkab selle. Oi, vaata kuhu! Sest arvad, ta on, mängib nii. Kortega on siuke põnevam lugu, et hiljuti meil tuli varjupaikade MTÜ hoole alla 94 chihuahualaadset koera, kes päästeti kutsikavabrikust. Elasid kõik hästi kohutavates tingimustes, et kutsikavabrikud meil on Eestis kahjuks siuke üsna levinud probleem. 40-ndast tuli siia Tallinnasse ja ülejäänud üle 50 läks Pärnu varjupaika. Ja nüüd nemad siin siis ka saavad kõik vajaliku ravi ja siis varsti juba lähevad kodudesse. Et meil on umbes 40 koera peale on umbes 400 kodupakumist juba. No kuidas tundub, Oskar? On hästi ja tulevad, vaatavad su poole, Oskar. Tundub, et sa meeldid neile. Oi, kui palju neid tuleb su juurde. Vaatan, et kõik tahavad su sõbrad olla, Oskar. Oi, võttis ja... Enne meil siin Tallinnas ja tegelikult teistes varjupaikades ka oli võimalik käia koertega jalutamas, niimoodi, et inimesed lihtsalt tänavalt said sisse astuda, said koera ja läksid jalutama. Ja neid huvilisi oli hästi palju ja meil tihti oligi täiesti järjekord uksedega niimoodi, et koeri ei jätkunud ja mõni koer käis võib-olla 3 või 4 korda jalutamas, sest lihtsalt oli nii palju neid, kes tahtsid on ju loomi aidata ja nendega jalutamas käia. Üks, ütleme, hea asi võib-olla, mis sellest koroonaajast tuli, oligi see, et kui me olime sunnitud uksed kinni panema, külastajad vastu ei võtnud. Alguses see tundus küll nagu, et okei, et kas nüüd üldse loomad hakkavad koju saama ja nüüd äkki nad siin istuvadki ja mitte keegi ei tule enam. Aga tegelikult me märkasime, et nad muutusid nagu palju julgemaks. Et need, kellel olid käitumisprobleemid, on ju nii koerad kui kassid, muutusid julgemaks. Nad, ütleme, kui töötajad nendega tegelesid ja treenisid, siis nad kuidagi allusid palju paremini sellele treenimisele. Ja siis me saime ka aru, et taad, okei, et tegelikult see, et iga päev erinevad inimesed tegelevad loomaga, see tekitab neile stressi. Ja siis me saimegi nagu aru, et okei, et see süsteem ei ole võib-olla looma heaolu mõttes nagu kõige parem. Ikkagi saab käia külas, saab inimesed, kes tahavad looma võtta, saavad tutvuda, aga see on selline nagu siis ette broneeritud külastused, niimoodi, et korraga ei oleks hästi palju inimesi. Ta haugub, aga ta ei ole ütlegi. Ta haugub pigem sellepärast, et on elevil, ta tahab mängida. See maius tahab, ta vahest on nii elevil, et ta isegi on praegu võttis. Kui vana ta on? Ma olen 11-aastane. Mina ütleks küll, et nagu hingelt kutsikas täiesti, et käitub küll nagu oleks hästi noor koer. Omanik siis läks hooldusaiglasse, jäi vanaks, siis andan oma koerast hoolt kanda ja siis niimoodi see koer meile siia sattuski. Kas on ka tekinud olukordi, kus mõnel töötajal tekib emotsionaalne side mõne loomaga ja läheb siis tema koju see loom? Jah, kogu aeg. Väga tihti meil on siit võetud, jah. Et läbi aastat ikka, ma isegi, seda on nii palju, kui on võetud, jah. Et praegugi on meil üks töötaja, üks loomade hooldaja, kes võttis just ühe koera Pontu endale. Ja hästi tore ja et selles mõttes Pontu saab ka tööl kaasas käia, et tema on juba tuttav koht, aga õhtul saab koju minna, nii et selles mõttes hästi tore. Ma tahan neid kõiki endale kohe. Ma tõmme poseerime koos. See tuleb sülle. Vaata, pista siia poole peal. Oh my god, vaata. Ja ta on mu süles. Oli
sest kell on juba nii palju, et mina Oskar peaks hakkama minema, aga kõik kaamerakud hakkavad tühjaks saama, aga kas te arvate, et me tahame koju minna? Ei? Ei. Tahad koju minna? Ei. Ei. Kassi selle maja võtame kaasa, siis jah. Et kui kassi võtame kaasa, siis tahad koju minna? Ei, kassi võtame kogu. Kõik kassid võtame kaasa, siis tahad koju minna, jah. Vaat kuulsite, kuningas on rääkinud. Me lähme ainult siis, kui me kõik asjad tohime kaasa võtta. Me jõulud ajal valmissime väikese pakikese teile ka ette, kus on siis soovitud kassi konserv ja mõned mänguasjad meie poolt. Võid üle anda, Oskar. Ja täna me väga, et me saime tulla siia teie loomakesi vaatama ja me leidsime nii palju siit, keda me juba ise tahaksime koju ka võtta. Nii et lähme läbirääkimisi koju tegema ja suur aitäh teile! Ka pesaleidjas võeti meid väga vahvalt vastu ning ka kiisud olid meiega algusest peale sõbralikud. Lisaks sellele saime ka siin asjatundjatelt kõige kohta täpsemalt uurida ja natuke rohkem teada saada. Olen pesaleidjas olnud vabatahtlik kuskil 4 aastat. Mina siin tegelen praegu just ürituste korraldamisega, et kui kutsun kassituppa inimesi erinevatel puhkudel. Siin kassituas umbes on kuskil üle 100 kassi. Siin. Meil on teine tuba ka, kus on natuke vähem. Meil on hästi palju erinevat liiki vabatahtlike, et kes käivad siin kassidest hoolitsemas, tervisekontrolle tegemas, kes käivad aitamas koristamas, kes käib teeb pilte, kes teeb Instagrami, kes paneb kodukale kuulutusi üles. Meil on siis ka eraldi on ka näiteks autojuhid, kes viivad kassi arstile ja tagasi, et kes et no et igal ühel igal vabatahtlikule leiab mingisuguse asja, milles nad ise head on ja mida nad saavad nagu panustada. Et kõik näiteks ei olegi hoiukodud, kui ei saa näiteks koju võtta kassi, see on ka täitsa okei. Okay. Sotsiaalsete kasside klubi tundub siin madratsi peal. Ja siis siin on sellised, kes tahavad pigem sellist isiklikku ruumi, ütleme niimoodi. Siis siin on huvilised, kes vaatavad, mis õues toimub. Siin tagapool on lihtsalt siuksed unised, kellel on puhkeaeg parasjagu. Ja siis siin on meil niisama liiga lahedad, et teistega hängida kassid puhkavad siin vaikselt. Ja siis seal on kõige sotsiaalsemad vist, kes on Oskari lemmikud. On Oskar nii, jah? Kõikidel neil kassidel peab olema keegi, kes nende eest hoolitseb, kes nendega neid käib tervisekontrolli tegemas ja hoiab silma peale, et neil nagu midagi halvasti oleks. Et selles mõttes kõikidel neil kassidel on keegi, kes neid käib korra kuus, on kohustuslik käia. Varjupaiga kassidega on nii, et peab andma neile aega kohaneda. Et oleneb, mis tüüpi kassiga võtta, aga keskelt jaalt me ütleme, et kuskil 3 kuud on selline aeg, kus võib öelda, et kass võib-olla on juba ma selle koduga nagu kohanend, aga mõnel läheb noh, isegi kauem aega. Kohe mitte eeldada, et ta tuleb kohe sulle sülle. Mõni on ka selline, kes tuleb kohe sülle, aga anda aega. Ja noh, meie pesaleidja poolt oleme alati valmis toetama. Oskar, sul on nagu mingi kasside kool seal. Kõik istuvad niimoodi reas ja kuulevad, mis sa räägid neile. Mul meeldib see vend, kes lihtsalt magab, nagu ta on täiesti passed out pikale lihtsalt. Mul on tegelikult endal 3 kassi ja need kõik on jäänud lõpuks nagu niimoodi, et nad on olnud mulle hoiukodus ja siis on jäänud endale. See on jah, see on hästi raske on olla see hoiukodu, aga kui sellel nagu saab kuidagi niimoodi mõelda, et kui me jätaks nad kõik endale, siis ma ei saaks uusi hoiukodusid võtta või hoiukassi võtta. Kurb on kassist lahti lasta küll, aga et, noh, ma ju ise otsin selle kodu, et ma leian neil hästi head kodud ja siis on nagu hea tunne. Hästi hea tunne on. Kes sulle kõige potentsiaalsem kass tundub? Nii. Kõige toredam, kes sulle kõige rohkem siit meeldib hetkel? Tema on su lemmik praegu või? On jah. Mille poolest? Oskab trikke teha. Ja mis sa talle nimeks paneksid, kui sa saaksid talle nime panna? Vurr. Kes? Vurr. See on kurr. See on vurr. Ta on... Murr. Murr. Ja nii. See on kurr. See on kurr. See on vurr. See on murr. Ta on... Selge. No väljakutse on see, et tegelikult pesaleidja on siin kuskil 10 aastat tegelenud, et see olukord ei ole tegelikult paremaks nagu läinud, et oleks nagu oodanud, et see läheb nagu kuskil 10 aastaga on näha mingisugust, et tänavatel on vähem kasse, et noh, nagu selline lootusetuse tunne, et meil võib ju siin mingi 150 kassi olla, aga tänavatel on noh,
tuhandeid ja tuhandeid. Varjupaiga see töö on nagu see hästi väike osa, et tegelikult on see teavitustöö, et kuidas seda olukorda üldse parandada, et see on nagu isegi tähtsam kui see varjupaiga töö, et üldse see olukord kunagi muutuks, siis see peab inimesteni jõudma lõpuks, et oma loomi peab lõikama. Siin hakkab peagi kasside filmiõhtu ja üks kass võttis vara kohale tulekut väga tõsiselt ja pani endale hea koha, et ta näeks ikkagi filmi kõige paremini ja tal on kindlasti popcorn ja jooka juba kaasas. Proovime saada varajase külalisega interviu. Tere! Te olete nii vara kinos kohal. Kas tulite treilereid vaatama siia, jah? Jaa. Te olete vist tihe kinokülastaja, jah. On nii, jah. On. Päris hea koha olete saanud, ma vaatan. Ootate juba tänast seanssi, jah. Ma tean, jah, need reklaamid kestavad alati nii kaua, on ju. Oh, näed, aga sul tuleb sõpruga siia. Tuleb rahvast juba kinno, vaata. Saal hakkab täituma. Siis on te nemad sealt tiivane panka kõik ootavad. Appi, kui hea. Issand, kui tore. Kui on mõni kass näiteks, kes on oodanud oma kodu mingi aasta või isegi kauem ja siis ta leiab oma selle õige, et mõni inimene tuleb, et võt, see on see kass ja see on see, keda ma otsisin. Et see on hästi, paremat tunnet ei ole nagu. Meil on väikene jõulupakikene kaabesaleidjale, kus me siis panime neid samu rõbinaid, mis loodetavasti sobivad ja siis mänguasju ka. Võime vaadata kohe ka, kuidas meile mänguasjad meeldivad, aga meie poolt jah, väikene jõulukingitus. Võid üle anda, Oskar. Aitäh! Loodetavasti need tulevad kasuks teile. Kindlasti tulevad. Me mängisime Oskariga seal veel nii kaua enne, kui olime valmis lahkuma ja pean ütlema, et ka pesaleid ja kassid leidsid erilise koha meie südames. No nii, Oskar, mis on muljed pesaleidjast? Suured. Suured? Kas sa sinna filmi õhtul järgmekord tahaksid minna või? Võib-olla. Seal on nii, et sa saad istuda ja koos nende kassidega filme vaadata, see tunduks ju vahva. Jah. Oleme tulnud seda videot kokku võtma. Ma olen sa tulnud seda rääst mingi 5 korda täna küsid, millised emotsioonid sul on. Kui sa peaksid ühe sõnaga tänast päeva kirjeldama, siis mis sa oleks? Lõbus. Lõbus, okei. Millises varjupaigas sulle rohkem käia meeldes? Mõlemas. See on, mis järgmine aasta võiks teha? Võiks samat asja teha või võiks midagi uut proovida? Võiks midagi uut proovida. Te kuulsite kuningat, te kuulsite, mis ütles tähtis mees. Meie soovime neile mida? Häid jõule. Häid jõule. Ja ma loodan, et teil tuleb väga rahulik ja tore jõuluaeg ja Oskariga kohtutada siis. Ma ei tea, kas nad näevad sind varem ka siin kanalil või näevad järgmistel jõuludel? Ei tea. Jätame selle otsa lahti teile mõistatuseks. Näeme varsti. Tšau! Tšau! Ma jätan alla videokirjeldusse nii pesaleidja kui ka varjupaikade MTÜ kodulehtede lingid, siis saate soovikorral nende kohta lähemalt uurida ja võib-olla ka mõni annetus neile teha ükskõik kas siis materiaalne või annetada neile oma aega ning minna ja nende loomadega aega veeta. Igal juhul kõik lisainfo on allkirjelduses, kui peaks mõni küsimus tekkima.